Мин саллаат этим, биэс дойду суолларын күүдэнин кэспитим, биир быыкаа котелок бараммат хааһытын сиэбитим. Кэннибэр өлүү кэтиирэ хаамсара, иннибэр кыайыы ыҥыра кыыһара. Мин саллаат этим, ол ааспыт улуукаан кыргыска. Этэҥҥэ олорбут иэримэ дьиэҕиттэн, иитиллэн үөскээбит Өлүөнэ өрүстэн эн бардыҥ сэриигэ, эдэркээн доҕоруом. Кыһына тымныылаах, сайына итиилээх, сандаархай күннэрдээх Сахабыт сириттэн эн бардыҥ сэриигэ, эдэркээн доҕоруом. Кэннинэн кэхтибэт, кээлгэ киирсээччи, кэлэм кэм кэскилэ, кэргэниҥ эрэлэ. Бу улуу кыргыһыы буойуна буолаҕын. Балаҕаннаах нэһилиэгиттэн Аҕа дойду сэриитигэр барыта 76 киһи барбыта. Хомойуох иһин кинилэртэн баара-суоҕа 26 эрэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Кинилэр истэригэр Алексей Дмитриевич Алексеев Сталинград кыргыһыытын кыттыылааҕа. 42 сыллаахха кини нам Намантан Бургунунан идиуттары онно барбыта. Кинилэр сэриилэрэ ол Сталинградка ынырыктаах эрии буолбут эбит. Икки өттүттэн утарыта туохтаан турууга дьэбирээмэ били траншеяба хатпыттара ол траншеялара бүтүннүү өлүгүнэн толору эбит. Онтон улуусын үҥүттүгэр ыаллыы олорбут Тимофей Алексеевич Адамов Японияны кытта сиригэ кырыктаахтык кыргыһан 1946 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлэн эйэлээх олоҕу тутуспута. Аҕабыт дьэ хаһан биһи дьиэбин ким көрөн-истэн олороро буолла диэн куруук баҕа санаатын этэр этэ. Бу дойдум буорун булан аҕам олоҕун сөргүтэн олорорбунан астынабын. Бу күн өссө биир сэрии бэтэрээн олорбут өтөҕөр Мэҥэ Бэлиэ киэн тутта ыйанна. Белорусскай фроҥҥа сэриилэспит бойобуой үтүөлэрин иһин мэтээл кавалера Игнатий Александрович Аянитов оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ долгутуулаах күҥҥэ муһуннулар. Мин эһэм 1943 сылларга бастакы Белорусскай фроҥҥа өстөөҕү утары сэриилэспитэ. Сэриигэ сылдьан икки илиитигэр улахан бааһырыыны ылан дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Дойдутугар кэлэн өр сылларга киномеханикынан, биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Үлэ бэтэрээнэ, бултуурун балыктыырын олус сөбүлүүр киһи этэ. Биһиги бу Анитовтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан Улуу Кыайыы 75 сылынан кырдьаҕастары, сэрии бэтэрээннэрин, тыыл бэтэрээннэрин, сэрии сылын оҕолорун итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бу маны холобурга ылан атын нэһилиэктэр олохтоохторо эмиэ бэйэлэрин аймахтарын, аҕаларын, эһэлэрин аатын үйэтитиигэ маассабайдык ылсаллара буоллар олус үчүгэй буолуох эбит. Бу холобура кэнники өттүгэр кэлэр көлүөнэҕэ үтүө холобур быһыытынан наһаа үчүгэйдик тэриммиттэр. Бу Аҕа дойду эһиритин бириэмэтигэр Киминэн да хаталамматах хамандыырын түөһүнэн бүөлээн, көмүскээн, бэйэтин олоҕун толугурбут Соппуруонап Афанасий Боро диэн аат аатынан уулусса. Уулусса кэлэн турабыт. Бу уулуссаҕа үс сэрии ветерана олорбуттара. Онтон бу Кыайыы 75 сылынан үбүлүөйүнэн бэлиэтээммит бу бу сэрии ветераннарын оҕолоро, сиэннэрэ, бэйэлэрэ бу тыл көтөҕөннөр биһи үбүлүөйүнэн сибээстээн бэйэбит аҕабытыгар, эһэбитигэр, хос эһэбитигэр бу мемориальнай дуосканы биһиги үбүлээн, атыылаһан туруоруохтаахпыт диэн киллэрбиттэрин биһиги тон үөрүүнэн ылыммыппыт. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө эйэлээх олох иһин кыргыспыт олохторун толук уурбут хорсун буойуттар ааттарын үйэтитии үтүө холобур буолар. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.